Diyos marahay na hapon po sa inyong mga tugang. Pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode sa inyong mga cellphone. Likayanan paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod na po ang gabos sa pagpamiibikan orasyo emperata. Sa ngaran ka na Ma, asin ka naki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mga puso sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi nasabotan asin nautob an sa imong kabutan at tamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamate an minaan padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padago sa labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namomotan asin mga pagrogaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamiibi mo kami. sa ngaran ka na Ma, asin ka naki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan po ika-32 na Domingo sa ordinaryong panahon. Ang sa tuya po mga intensyones, iyon mga minasunod. Misa pasasalamat, dolot kan Logroño Batalier Family, ni Janet Oceana, kan Remolacio Family, ni Babes and CJ, ni Arnie Magdaong, for the 51st birthday of Roman and Chari, dolot na Mr. and Mrs. Roman Sipcon, for the gift of life of Oscar Abraham Imperial, who's turning 80 years old, dolot ni Pauline Imperial D and family, for passing as licensed pharmacist, dolot ni Janica Imperial D, for passing as licensed pharmacist of Janica Imperial D, dolot ni Pauline Imperial D and family. Birthday Thanksgiving, dolot ni Kristen Benitez. For J. Reynald Almoela for pharmacist licensure examination, dolot kan Makabuhay Almoela family. Pasasalamat, dolot ni Jefferson Ryan Lee. For successful passing the CPA board examination, dolot ni Christoph. Pasasalamat, dolot ni Jusel Asaituno Mendez. Birthday Thanksgiving of Paul Anthony Cruel, dolot kan Cruel family. Mga special na intensyon for passing the thesis defense,
Dolot ni Pamela Maxine Sevilla. For Philip Christian M. Andres, Dolot kan Andres family. For passing the board exam of Kate Villaraza, Dolot kan Villaraza family. For successful PNLE and to pass the board exam of Clarine Joy Alba and Rainy Bongkalos, Dolot kan Alba and Bongkalos family. For my heart's desires to happen, Dolot Kisarong devotee. For successful PNLE of Roslyn and Monalyn, Dolot ni Cancerneches family. For successful PNLE, Dolot ni Vivienne Ocfemia. For successful PNLE, Dolot ni Anacel Marie Celon. For passing the nursing exam, Dolot ni Vanessa Madrilejos Navarro. To pass the November 2024 Philippine Nursing Licensure Exam, Dolot ni Erica May Priela. To pass the PNLE 2024, Dolot ni Matthew M. Toralio. For passing the Nursing Licensure Exam, Dolot ni Jerilyn Balmadrid. To pass the PNLE 2024, Dolot ni Christian Torazo. Leia, Registered Civil Engineering Licensure Exam for Agriculturists, Dolot ni Kenzie Florin and Denzel Obias. Para man sa special na intensyon ni Jimson Ronald Lee. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, ki Melchor, Dolot kan Monpon Banwa family, ki Joselito, kan Del Villar family, ki Ofelia, kan Del Rosario family, ki Bobby, Dolot ni Myra Nopre, ki Baby Ramona and Laudate, Dolot ni Con Soto and family. Banwaan ng Diyos, matindog na po ang gabos, asin awiton niya to ang awit sa pagpuon.
Good afternoon. Good afternoon, Father. Sa rong komunidad, kita nagkakatiripon sa pag-omaw, asin pagpasalamat sa satuyang kagurangnan sa ngaran kanama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ika-32 na Domingo sa ordinaryong panahon. Tinutukduan kita kan sa tuyang liturya ngunyan, manunungod sa pagtao, generosidad, lalong-lalo na ang kalidad, intensyon, kan sa tuyang mga puso, sa tuyang paghiras. Enot sa gabos ang Diyos, ang naghiras kan sa iyang sasadiri sa sato. Kaya inahagad niya man sa tuya na maging marhay na parahiras o para tao sa lambang saro. Iyan ang espesyal na balaog na hagado niya to sa pagdulot niya to kaining Santa Misa. Espesyal man niya tong ipamibi sa laog kaining Misa ang mga nagsaselebrar niya na aldaw kan sa indang kumpleanyo. Siring man, ipamibi taman itong sa tuyang mga tugang na nainot na sa to sa ikaduwang buhay. Asin, dahil taan ibanghelyo ngunyan manunungod sa pagtao, asin pagkaherak, ipamibita itong mga balo na lalong-lalo na mayo ng mga kaibahan sa buhay. Solong naghihingawa sa buhay na padagos man lugod sindang biyayaan kan mahal na Diyos, kan mga kinakaipuhan nindang panaog. Nidbidon tanaan sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkanigo po kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay tabi kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, talagkasala ako nin makuli, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuling sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan.
ipamibi kita. Diyos na makakamhan na sinbay herakon, kaugaying likayan kami sa gabos na mga kaiwal. Tanganing talingkasan kalag, siring mananhawak, sunodon mi sa bilog na isip ang mga bagay na sa diri mo. Uli kay Yesu Kristo ang kagurang na niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay as sinagahade, kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Ang Diyos, matinao, yan ang patotoo na madadangog niyato sa enot na babasahon. Maski sa kadaihan, kun iheras ini, magbubunga ni dakol. Himateo niyato ang enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro nin mga hade. Kan mga aldaw na idto, nagduman si Elias sa Sarapta. Asin kan mag-abot siya sa trangkahan kan banwa, nahiling niya ang sarong babaeng balo na namumurot nin igatong. Sinabihan niya ang balo, "Darahi ako nin tubig na maiinom." Kan mahali na ang balo, na tanganing magpuan ning tubig, inapod siya ni Elias. "Darahan mo man ako nin nagkapirang tinapay." Nagsimbag ang balo, "Minasumpa ako sa ngaran kan buhay na kagurangnan na sa imong Diyos, na mayo ako nin tinapay. Igwa na sana ako nin sarong gugum na arina sa mangko, sa kakadikit na lana nin oliba sa dulay. Nagdigdi ako tanganing mamurot ni nagkapirang igatong, nadadarahon ko pabalik sa harong. Dangan aandamon ko ang kadikit na pagkakan para sa ko, asin para sa sakong aking lalaki. Huring pagkakan mi na iyan, dangan magagada na kami sa gutom. Dai ka mahadit," ang sabi sa iya ni Elias, "magpuli ka na, dangan andamon mo ang sa imong pagkakan. Alagad gumibo kango nanin sa dit na tinapay, asin darahon mo sa ko, dangan andamon mo ang natada para sa imo, asin sa imong aking lalaki. Huli ta ini ang sinasabi nin kagurangnan, ang Diyos nin Israel. Dai mauubusan nin arina ang mangko, asin dai mauubusan nin lana ang dulay, bago ako ang kagurangnan magpadaranin uran." Naghali ang babaeng balo, asin ginibo ang sinabi sa iya ni Elias. Dai sinda na waraanin pagkakan sa laog nin dakol na aldaw, susog sa panuga nin kagurangnan sa paagi ni Elias, an mangko dai naubusan nin arina, asin ang dulay nin lana dai nagkulang. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kalag ko mag-umaw ka sa kagurangnan. Kalag ko, mag-omaw ka sa kagurangnan. Minapahiling siya ni hostisya sa inaapi, minataonin kakanon sa nagugutom, pinapatalingkas nin kagurangnan ang mga bilanggo. Kalag ko, mag-omaw ka sa kagurangnan. Tinatauan nin pakahiling ang mga buta, binabangon niya ang mga napadungkal, namumutan niya ang mga matanos, ang mga dayuhan sinusurog nin kagurangnan. Kalag ko, mag-omaw ka sa kagurangnan. Ang mga ilo asin balo sa iyang tinatabangan, alagad rinaraot niya ang mga plano kan mga tampalasan, an kagurangnan hade sa paman, an sa imong Diyos o Siyon, magahadi sa panahon na daing kasagkoran. Kalag ko, mag-omaw ka sa kagurangnan. Ang pagsakit ni Kristo nagdara sa to nin kaligtasan. Sa iyang pagdusay nin buhay, kita naligtas sa kasalan. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Dai naglaog si Kristo sa santuaryo na ginibo sana kan tawo, asin kaagid sana kan tunay na santuaryo. Naglaog siya sa langit mismo, sain nakikiatubang siya sa Diyos para sa to. Anhalangkaw na padi minalaog sa kabanal-banaling lugar taon-taon na may darang dugo nin hayop. Alagad ay naglaog si Kristo, tanganing iatang ang sa diri niya nin dakol na beses. Takon arog ka iyan,
Dakol na beses man kuta na siyang nagtios, puon sa lalangon an kinaban. Alagad sarong beses sa nananggad siya nagpahiling, ngunyan na madali nang umabot ang katapusan kan panahon. Tanganing paraon ang mga kasalan sa paagi kan pag-atang kan sa diri niya. Itinalaan na sarong beses sana magadan ang lambang tawo, dangan ang paghukom. Siring man si Kristo inatang saro sa ng beses para sa paghali kan mga kasalan kan dakol na tawo. Maabot siya giraray, bako nang sa paghali kan kasalan, kundi sa pagligtas kan mga nagahalat sa iya. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa pagtukdo ni Jesus, nagsabi siya, maglikay kamo sa mga paratukdo kang katugunan. Nabuot magparalibot na nakasulot nin halabang gubing, asin pagtawa nin galang sa mga plasa. Buot tindang magtukaw sa mga piling tukawan, sa mga sinagoga, asin magkabisero sa mga bangkete. Inuubos nindaan mga rugaring kan mga babaeng balo, dangan saging-saging na namimibi nin halawig. Mas magabat ang padusa sa inda. Mantang nagtutukaw si Jesus sa laog kan templo, harani sa lalagan kan limos. Minasdan niya ang mga tawong naguhulog kan sa indang kwarta. Dakol na mayayaman na naghulog nin dakol na kwarta. Dangan may sarong dukhang babaeng balo na nag-abot asin naghulog nin 2 kobreng kwarta na ang halaga sarong sentabo. Inapod ni Jesus ang sa iyang mga disipulo asin sinabihan, sa katotohanan sinasabihan ko kamo, ang dukhang balong ini mas dakol ang itinao, kikan gabos na naghulog sa lalagan kan limos. Hulitaan gabos nagtao kan sobra na nindang kwarta. Alagad siya sa iyang pagkadukha, nagtao kan gabos niyang ikabubuhay. An marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Maray na hapon po sa Indo. Kamusta po kamo? Maratapa. Kamusta po? Pirirot? Mga ngaturog po kamong maray ngunya na hapon na ini. Sa nadaog niya tong mga pagbasa po ngunya na Domingo, sa sakuyang paghurup-hurup, siguro, may magayon na hapot kitang magayon na ihapot sa tong mga sadiri. Ta siguro, aram ta na bako man kita permanente digi sa kinaban, pero magayon niya tong balunon, asin maghurup-hurup kita sa laog nin simanang ini. What do you want to offer to God at the end of your life here on earth? Bako man siguro maraot maghurup-hurup kang bagay na iyan. What do you want to offer to God at the end of your life here on earth? So maging makahulugan lamang ang buhay ta digi sa kinaban. Tasaro pong realidad kang sa tong buhay bilang mga Kristiyano na kitagabos po na namutan ng Diyos as inahirakan digi sa buhay na ini. Tutuan sa tong pag-umaw, oral daw kita nagsimba, nag-uumaw sa mahal na Diyos, nangangaji. Totoo day man ito nakakadagdag sa iyang kamurawayan, alagad nakakatabang po sa tuyang pagbuhay pagtubod, asin tanganing makamtanta ang buhay na din kasagkoran. Sa atubang po kang mahal na Diyos, mga tugang gabos kita pantay-pantay. Mayunin mas nakakalamang,
mayo nin si isay man na mas nakakaangat sa lambang saro. Garo kita mga makilimo sa atubang nin mahal na Diyos, kan sa iyang mga biyaya. Asin, padagos niya po kitang tinatawan kang mga biyayang ini sa oral daw. Masingani minsan baga nakakamati kita ng kadipisilan, nagitius-tius kita sa buhay. Maski pa paano, igwa kitang nakakuang biyaya ahal isa mahal na Diyos, na magayon niya itong ipagpasalamat. Maski sa saradit ng mga bagay. Mga tugang, gabus kita nagsasarig sa mahal na Diyos sa buhay na ini. Asin sa hudyan, na panahon pagkatapos kan sa itong mga buhay, maatubang po kita sa mahal na Diyos, wara kitang dara maski ano, wara kitang titulo, wara kitang poder, wara kitang maihambog. Kita huba sa atubang kang mahal na Diyos. Kundi ang sa tong dara, iyo ang kalidad kang sa tong pagkamuot. Ang kalidad kang sa tong pagiging generoso sa buhay na ini. If Jesus Christ in the gospel today is presenting us two opposing attitudes and dispositions na nadawag nato sa Ebanghelyo. Manungod sa paglikay sa mga paratukdo kang katugunan, asin ining manungod sa babaeng balo sa udyan na parte kang Ebanghelyo. Tinatawang kita nin adal ni Kristo digde, kung ano ang dapat likayan, asin kung ano ang dapat niya itong arugon sa buhay na ini. Ang inot na parte po kang Ebanghelyo, ipo na kita maglikay, maging arog kaining mga paratukdo kang katugunan. Although ang mga taong ini, sinasabi ni Kristo na they were respected because of their knowledge sa mga laws, Jewish laws, and tinatingala sinda kang mga Hudiyo dahil sa bagay na ini. Asin tama man na sinda galangan man. Alagad mga tugang, naging para sa inda, naging diretso ini para sa inda. Na sinda galangan, tawanin o honras sa mga malain-lain na lugar, sa mga events kang mga Hudiyo. Naging sindang entitled na tao. Naging mga arugante man. To the point that they can interpret the laws na nagtitake ng advantage sa mga tao, lalo na sa mga dukha. Nalihiling ta po ang realidad na yan di sa buhay niya to, di sa presenteng panahon. Kadakol na mga feeling entitled, to the point na sometimes taking advantage sa mga dukha akan society ta, kan probinsya, lalo na sa tuya, sa lugar tang ini, sa bansa ta. Mga taong igwang poder na namamantala kan kadaihan kan dukha, kan mga kaluyahan kan tao, kan mga sitwasyon. Midbid na ba po siguro nindo yan ang sinasabi ko? Di ba po? Alagad mga tugang pinapahiling sa to digdi ni Jesus aning mga babaeng balo sa Ebanghelyo niya itong unyan na naghulog duman sa ganang kang limos, kang gabos na pwede niyang ikabuhay sa aldaw na ito. Mga tugang ang mga balo kang panahon ni Kristo are considered among the most vulnerable among sa susyedad ninda. Kaiba kan mga orphans, kan mga dukha. Aram ta na very patriarchal ang society kang mga Hudiyo. Gabos na posisyon o trabaho, mga lalaki ang nagkakapot. Asin ang mga babae duman lang sa harong. Nag-aataman sa indang agom, sa indang mga aki. Dahil man sila pwedeng magtrabaho. Kaya ang problema mga tugang, kung magadan ang sa indang agom, the wife lost her financial support sa buhay niya. Ta siya masyadong nakadepende, ang gabos-gabos nakadepende sa iyang agom na lalaki. Madali maganda ng mga agom na lalaki, hinda. Minsan sa helang, sa gera, kang panahon na ito. Kaya kay puwan sida akuon, kan mga akin indang may agom naman na, o kaya mga in-laws, mga relative na lalaki, tanganing sida masuportahan sa buhay. Funda ipo, sida matios, sida madidipisilan sa buhay.
Kaya po ining sinasabi sa Ebanghelyo na hinulog kang babae ini ang gabos-gabos na pwedeng ikabuhay niya. Pwede pong ito na sana pong natatada niya. Sintabo. Pero, ano ang yaon duman sa babaeng balo na gusto ni Jesus na arugon ta? Na gusto ni Jesus na mahiling tagabos, iyuan sa iyang, ang kalidad kang sa iyang pagiging generoso, ang kalidad kang sa iyang pagkamuot. Kaya bagay hinapot ko kamo, what do you want to offer to God at the end of your life here on earth? Ang buhay ba na pagiging arrogante, entitled? O pananamantala sa mga maluluya? O pagiging generoso? O ang kalidad kang pagpusong na mamumuton? Pagiging generoso sa buhay na ini. Mga tugang, tinutukdoan kita kang mga pagbasa ngunyan that our meaningful offering does not all about the quantity. I mean, it's not all about, so, kung pera ang itinao mo, o hali man sa sobra, kang sa imong pagrugaring, but it is about your heart behind that offering. For God sees beyond the outward appearances and recognizes the sacrifice and love na kaibas sa mga offerings nindo. We might feel na ang buhay ta, totoo, sa oral daw, na-spend ta, na maging mamumuotong kita sa Diyos asin sa kapwa, nagigibo tamang baga. Pero pag may pwedeng maging feeling ta na, bako ini-enough, dawa siguro sa radit sa lang nagigibot ang mga bagay na pagiging generoso ta. But God honors even our smallest acts of kindness and generosity when they come from a loving and sincere heart na nagtatao. Asin kung padagos po kitang ang sa tong buhay nagiging atang sa Dios sa paagi kan pagiging compassionate ta, o magiging mamumuton ta, magiging mapagmangno ta, we imitate God's compassion. We imitate His loving sacrifice. Siring po na ka ng mahal na Diyos sa to. Enot ang mahal na Diyos, enot na siya nagtao sa to. Enot na siya nagtao ning mga biyaya sa to. As in, tinutukdo ang kita sa mga balaog na ini, na maging matinao, maging biyaya man sa iba. Meron duman ko po katuan sa rumpadi na nagsabi sa ko, kung ikaw na kaya maging matinao, ang Diyos babalsang kaning labi, tanganing ika mas lalong maging matinao. As in, totoo po ito. In my experience sa pagmisyon kay ito, igwa kong nabisitang mga harong na may mga, dahil ko nga nipigto yung makabisita, naagihan kong harong. Gabus po sinda sa rong pamilya, may mga helang. Poon sa ina, ang ina may TV, ang mga aki may mga TV naman. Puro po sinda dako na telebisyon. Dahil ibig sabihin ko may helang na TV. Ang agom, naghali. Nagpamanila, matrabaho man ko ta. Dahil man din, pirang bulan na dahil nagpapadara. Naghagad sa kuning bagas. Naghagad sa kuning bagas. Sabi ko, wala man po kung darang bagas. Pero ang dara ko po, digdi, 100 pesos na sana. So, pag-isip-isip sa buot ko, kung itataw ko ini sa inda, ako man niya ko, wala naman kay gagastuson. Pero sabi ko, sige na. Tapos sabi nga ni Katong Padi, ang mahal na Diyos, mas day nagiging pigpapabayaan ang taong nagiging matinao. Kaya ito, itinao ko sa gatos. As in, totoo mga tugang, nagbalik mga sobra pa, as in, nakaukod ako duman. Nakaukod ako duman sa kuyang experience na maging matinao.
Kaya mga tugang, ang pagiging matinao, bako man sa naso, pwedeng magtao ka ta dahil napiritan ka. Isipon niya to, na ang Diyos ay to nagtao sa to, kan gabos-gabos. Itinao niya po ang sa iyang aki sa tuya para sa tong kaligtasan. Iyo pong sinasabi sa ikadawang pagbasa. Bako po 50% ang tinao kan Diyos, kundi labi pa. Sobra-sobra pa. Bugtong na aki ang itinao sa to, tanganing magadan sa krus para sa indong kaligtasan. He gave everything. Jesus gave up His life for you. Wala siyang tinada, tinaugabos. Siring na ang mahal na Diyos, itinayo ang sa iyang aki. Kaya pwede kitang mag-isip ba na pwede pa kitang magtada para sa tuyang sa diri? Na mag-reserve para sa tong sa diri? Sa pagkamuot mo sa Diyos, idudulot mo ang bilog mong buhay. Sa pagiging generoso, sa pagkamuot. Kaya po mga tugang hapot ko sa Indo Kasabago, kamu na po magsimbag. What do you want to offer to God at the end of your life here on earth? Ano ang makahulugan na atang ang sa imong maidudulot sa Diyos? Matindog po kita, asin ipahayag niya to ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos, nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nila man, huli kan Espiritu Santo, ki Virgen Maria asinani tawo. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtio sagkod sa kagadanan asin ilinubong, asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too kan Ama. Asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, ang sa iyang kahadean daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki. Siya, kaiba kan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Tagob sa puso kitang mamibi sa Ama, na nagtataunin tinapay sa mga nagugutom, asin nagsusurog kan mga diretsyo nin mga balo, asin mga ilo. Sa tong simbag, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, dainanggan magluya sa pagtabang sa mga dukha, asin mga nagagabatan sa buhay. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing rangahon, asin pakusugon kan Diyos, ang mga nawa ranin agom, asin ngunyan mayo na ning kadamay-damay na nagmamahal. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagsusolo-solo, bilang magurang na daing katuwang sa pangataman kan kaakian, magtalubo sa kabanalan ning buhay, asin bindisyonan ning Diyos no na pagkamuot. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing huli kan sa tuyang pangataman,
ikaayon kan mga naghehelang an sa indang mga pagsakit sa pasyon ni Kristo. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga nagadan, nyatong kadugo, asin katuod, pataguson kan ama sa iyang ero ka na daing kasagkoran. Mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Amang langit nun, buksan mo ang samuyang mga puso sa mga yaon sa kapalibutan, tanganing mamidbid mi an sa imong presensya sa mga kapwa. Asin katuod, tanganing makamtan mi ang kaugmahan sa pakisumaro sa inda. Huli kay Kristo na sa toong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami kaugaying hilngaan mga sakripisyo nganyan, tanganing makamtan mi sa maludok na pagkamuot, ang ginigibo mi huli kan misteryo kan pasyon kan sa imong aki, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong itaas ang espiritu, mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos sa sinakakaligtas na danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Ta sa pagkamundag binago niya ang daan na buhay nin tawo, sa pagtios pinara niya ang sa mong mga kasalan, sa pagkabuhay liwat hali sa mga gadan binugtak niya ang agihan, pasiring sa buhay na daing kasagkoran. Sa pagsakat sa imo Ama, binuksan niya ang mga pinto kan kalangitan. Kaya kaibakan kadakol-dakol na anggeles sa sinsantos, nagaawit kami sa imo kan himno nin kaumawan, deng tapos na nagsasabi. Ang kagurangnan, Diyos ni mga hukbo, ang langit asin dagat, panokan sa imo, kamurabayan. Hosana, Hosana, sa kaitasan, Hosana, Hosana, sa kaitasan. Panananan inaripin, sa ngaran kang kagurangnan. Hosana, Hosana, sa kaitasan, Hosana, Hosana, sa kaitasan, Hosana, Hosana, sa kaitasan. Ngagurangnan ni kanang kadan banal, murabo din gamos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo,
maginhawak asin dugo kan samong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamo gabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man, pagkapamanggi, sa pagkuha niya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabuos sa sin mag-inom kay ni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, iniyan pagibuhon Indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagatan mo kagurangan, ibig ang mamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagwad na ikahang pagkato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagalan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan kabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong dalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kay ba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose, ang sa iyang esposo, ang mga banal na apostoles sa singabos na santos, na kaitupa, nakapaggaya-gaya sa imo, magganigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aking mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sinkamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tukon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Magdulog
Magdawag kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin mandigta sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan ni winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo. Hare paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya, mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay, asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda nin katuninongan. Peace be with you. Kasalan at kinapan. Awi kami din katulinongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, ang nagpapara kan mga kasalan kan kinapan. Paladan kitang uya digdi na makikisumaro sa iyang bangkete. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan pinakakan sa banal na atang, sinagahagad kan sa imong pagkaherak, nagpapasalamat kami sa imo, na sa pagbulos kan sa imong espiritu, magdanay ang grasya nin katanosan sa mga linaugan kan langit no nakabagsikan. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa ongoing renovation asin pagmantenir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya to sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 42,691 pesos asin 85 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,653 pesos. Ang second collection, nag-abot man po sa 6,598 pesos asin 75 centavos para po ini sa Pro Seminario. Siring man magkakaigwa po nin special block screening kan pelikulang Moana 2 sa Nobyembre 30, aldaw nin Sabado sa oras na alas 6 sa pagkabanggi sa AB Chara Silver Screen Cinema 1. Para sa mga magbakal nin ticket, available po ang ticket sa opisina. Maawat may man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging semana. Mga anonymous na nagtao kan mga minasunod na kantidad. Sarong 2,000, sarong 1,400, sarong 1,000, tulong 500, sarong 200. Belen de la Torre and Family, 1,000. Baldon Family, 1,000 pesos. Diyos mabalos po. Pagkatapos po kayo ng misa, at pagkatapos kayo ng misa. Next week, Monday, mapuon po ang clergy annual retreat kan gabos na mga padi digdi sa diocese. Kaya mapaaram po kami sa inyo, si Reb, si Father Jem, tapos ako at siya na banggi, o at siya na pagkatapos kan misa, mahali po kami pasiring sa Germany. Tuman kami ma-retreat sa Cavite. Kaya ipangadji po nindoan sa muyang sarong simanang pag-retreat bilang mga padi, tanganing magbalik man kami mas yaon ang commitment asin pagkamuot sa samuyang ministeryo. So please pray for our safe trip. Ano itong lulunadan ta? Kagsawa garito, kagsawa pa Germany. Yeah. So salamat po. Pero igwa po kitang daily masses digdi, lalo na sa Thursday. So mga regular masses ta, so 6:45, 12, 15, then 5:30. Igwa po kitang mga misa digdi. Igwa kitang padi na magmimisa po sa satuyang mga daily masses, especially on Thursday. Salamat po. Matindog na po kita. Ang kagurangnan, mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton na sin may herakon. Anama, an aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw ka mo sa katuninungan ni Kristo. Salamat Salamat sa sa Diyos. Sa mga daraning tinawag, si Jesus karon sa mga katawuhan, karayong araliman, panuman banwaan, siya daron niya tungon yan.
Salamat po sa mga naghiras kan sa indang panahon, asin sa diri sa mga naglingkod sa altar, choir, and sa tuyang lector, commentator, lay ministers, asin mga sakristan, and mass collectors. Thank you. Good night.